Malam tidak pernah bertanya kabar. Ia datang begitu saja, mengambil alih suara bising siang hari, lalu menyisakan kita sendirian dengan pikiran sendiri. Di jam seperti ini, hal-hal kecil terasa lebih berat. Kenangan yang siang tadi tidak sempat dipikirkan. Tiba-tiba duduk rapi di kepala. Hidup ini terlalu rapuh jika bahagia dijadikan standar. Terlalu rapuh untuk dituntut selalu tersenyum. Terlalu rapuh untuk dipaksa terlihat baik-baik saja. Terlalu rapuh jika nilainya hanya dihitung dari seberapa sering kita tertawa. Kita dibesarkan dengan kalimat-kalimat manis tentang sukses, tentang bahagia, tentang hidup yang seharusnya terasa menyenangkan. Tidak ada yang mengajari bagaimana rasanya ketika hidup berjalan biasa saja. Tidak buruk, tidak istimewa, hanya lelah. Kita tidak hancur, kita hanya kelelahan berharap. Saat bahagia dijadikan tujuan utama, kita mulai menganggap sedih sebagai penyimpangan. Padahal, sedih adalah bahasa lain dari hati yang masih hidup. Kita menyalahkan diri sendiri karena tidak seceria orang lain. Karena hidup kita tidak semulus cerita yang lewat di layar ponsel. Dan perlahan, kita mulai merasa tertinggal. Bukan karena benar-benar tertinggal, tapi karena kita terus membandingkan bagian terdalam hidup kita dengan potongan terbaik hidup orang lain. Perbandingan adalah cara paling sunyi untuk menyakiti diri sendiri. Jika bahagia menjadi standar, maka hari-hari biasa terasa seperti kegagalan. Bangun pagi, bekerja, pulang, tidur, semuanya tampak tidak berarti. Padahal justru di sanalah hidup berlangsung. Di antara rutinitas yang tidak dirayakan, di antara usaha kecil yang tidak difoto, di antara doa-doa pendek yang hanya terdengar oleh diri sendiri. Namun ketika kebahagiaan tidak tercapai, yang datang bukan sekadar kecewa, yang datang adalah penyesalan. Penyesalan karena merasa salah memilih jalan, penyesalan karena terlalu lama bertahan, penyesalan karena tidak menjadi versi diri yang dibayangkan dulu. Penyesalan muncul saat hidup kita ukur dengan bayangan, bukan kenyataan. Dan dari penyesalan itu, kesepian tumbuh. Kesepian yang tidak selalu berarti sendirian. Kesepian yang tetap tinggal meski ada orang di sekitar. Kesepian karena tidak tahu harus jujur kepada siapa. Kesepian karena terlalu sering berkata, "Aku nggak apa-apa," padahal hati sedang ingin istirahat. Kesepian adalah saat kita ingin dipahami, tapi sudah terlalu lelah menjelaskan. Hidup terasa semakin rapuh ketika kita memaksa diri untuk bahagia, padahal yang dibutuhkan hanya ruang untuk bernapas. Tidak semua hari perlu dimenangkan. Tidak semua rasa harus diselesaikan. Sebagian hanya ingin ditemani. Mungkin kita lupa bahwa hidup tidak diciptakan untuk selalu menyenangkan. Ia diciptakan untuk dirasakan, utuh, dengan luka kecil, dengan takut yang datang malam-malam, dengan harapan yang kadang terlalu tinggi untuk bahu yang sedang letih. Tidak apa-apa jika hari ini tidak bahagia, asal kita tidak berhenti hidup. Jika hidup terasa rapuh hari ini, mungkin itu bukan tanda kelemahan, mungkin itu tanda kita masih punya hati. Dan hati memang tidak pernah kuat. Ia hanya setia. Jadi, jika malam ini kamu merasa kosong atau diam lebih lama dari biasanya, itu tidak membuatmu gagal. Itu hanya berarti kamu manusia yang sedang belajar menerima hidup apa adanya. Kadang yang kita butuhkan bukan jawaban, melainkan izin untuk merasa. Sekarang, tarik napas perlahan. Tidak perlu memikirkan esok. Tidak perlu memutuskan apapun. Biarkan hari ini selesai tanpa penilaian. Besok, jika kamu masih membuka mata, itu sudah cukup bukti bahwa kamu belum menyerah. Pelan-pelan saja. Hidup ini terlalu rapuh jika bahagia dijadikan standar. Selamat tidur. Malam ini, kamu aman di sini.